ware. Sai sidang haktang pothakisira ima. Hoi hoi, waragana ne ngahak hek potharo. Ima, ipan Keimi se sungaw hawalaktrise kaygino. Mase sumaina sum tumaga layraduro ima. Imagi bema. Ima nangonda kari haigadabano khangdre. Napan Keimi gi hakchang se thawai yaudre ne imagi bema. Ima, thawai yaudre haise sire hairo ima. Yengoi, ima wa haige. Thawai yaudraba hakchang haibase asibaga pangkhakni. Ima, ipan Keimi di siba yaroye ima. Ipan Keimi siba yaroye. Mathai thaina mamangaida ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯇꯤꯉꯥ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯀꯧꯏ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯁꯦꯝꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯕꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯗ ꯍꯪꯖꯈꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯟꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯄꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯤꯡꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯧꯗꯥꯁꯤꯒꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯉꯥꯜ ꯂꯩꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯇꯣꯜ ꯑꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯄꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯀꯦꯅ ꯅꯧꯅ ꯂꯩꯖꯋꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯤꯡꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯎꯟꯒꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯀꯣꯟꯖꯤꯟ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯃꯨ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯥ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯐꯗꯦ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯅꯕ ꯒꯨꯔु ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯆꯥꯅ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯊꯧ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯒꯗꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯀꯣꯟꯖꯤꯟ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯕꯨ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯖꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ
nathꯧna ngam soidana piganiko. Gurugi yathang makokta thongna asibana malem leisemba haukhri. Mayambana semliba malem madu ubada konjin tingthokpana masu yawninglammi. Mahakna malem leibak thonjinduna netpada mayambana hana semlamba adu phawba kinthahalle. Malem leithingai oiri mahaki matau ubada mayamba asibana gurugi nakta laktuna hairari. Ipai bungo ipagi yathang ngaktuna nachana malem semjababu loishinba ngamdana ikaiba nangu tamkhramali. Machanupagi wafam tabada guruna hanglai. Kari thodang thoklabagi ipagi bungo khoyum kanana isada yetlabagi mayek sengna ipada tammu. Asibana khumki ipai bungo khoyum kanana nattedo aigi inaw atonba konjin tingthokpanani. Manadi mayamba aihaki iteng panglibani khanduna makhongna netuna leitholi. Adubu maduna aihakne hana semjaba malem adu henadum kinthahalle. Madu semjinnaba hotnabada mayamba aigi thabak ama adumak oirare haina tamlare. Guru sidabana machanupa asibabu ninghannaba poktanaba yaifa thaujal pibiduna laiwa masing suna takpire. Panthaugi thaujal phangjarabada asibana panthaugi khuyada khurumjare. Anauba thaunaga loinana hankhiduna malem nauhonana leisemnaba mathauda mamai onsinkhre. Mayamba asibana amuk hanna leisembada manaw konjin tingthokpana akaiba pirakadabagi mawong ama guruna urakli. Khudakta guruna singu mahak haksangdagi lairema ama puthokle. Mahaki mamingna nongthangleima haina thonbire. Nongthangleima guru amadi leimarel anida maru lukna khurumduna hairai. Namom sakpi aihakpu kari sinta pangthok sau takpibagi ithaudang pinabiro. Guru na takpire ibema nongthangleima ichanupa atonba konjin tingthokpabu nahakna mamit thakhanduna tarang malangdagi atopa mafam amada khara puthokpiyu. Mayambana malem semliba asida mahakna akaibu oihalle. Madu thingbana nahaki nathaudang oyu. Gurugi yathang phanglabada nongthangleima thuna yangna chatkri. Konjin tingthokpadagi khara tamna pukning huna yangna chatkri. Konjin tingthokpadagi khara tamna pukning huna pandam ningai leitaba masik mangalga loinana maikai ngana leirure. Mangal adu khanghaudana urakpada konjin tingthokpana hi kari matauno. Tarang malang asida asuk phajabi lairema ama leibrane. Asumna khanduna mamit kuptana adumak yengduna leire. Thindana nongthangleimagi manakta chatkiduna pausanaduna leikhi. Chairak asida mayamba asibana malem semba loisilhauri. Asibana malem semba loijare haina guru amadi leimarelda hangatjare. Maduda guruna peladuna upal wapal thawai panba jiba amadi namu taibang mina chingba kaya semnaba yathang pibire. Matau asumna asibana semjaba korau malem tingban babu ubada guruna penkre. Guru sidabagi atopa langol ama onba matam oirakle. Atopa langol laudringai malem asida machanupa anigi mathau yenthoklamlage khalakle. Machanupa asiba amadi konjin tingthokpa anibu manakta kausilaga guruna takpirai. Nungsiba pari nakhoi animak munna taro. Haujikti nayamba ahalna korau malem semle taibang pal semle do. Malem asingak naba napari nakhoi anigi pangal lausing ipana khangninglakle. Nakhoi anina korau nongkhong taretlak koiragadabani. Nakhoi anigi marakta hana thunglaba ngamba aduda malem asigi ningthau oihangi haina ipana leble. Ngasidagi nakhoi animak khongchat asigidamak lamtharo. Gurugi yathang hek phangbadagi mapangal kanba mapari ahal asibadi kaijau ama tongduna nongkhong koiba haukhre. Konjin tingthokpadi mama ibema leimarel sidabigi maphamdagi pautak laujaninkhi. Korau nongkhong karamna koigadagi haina khanjaki.
Machagi makokta nungsina nanthabiraduna lay maril sidabina takpirai. Yengoi imagi atonba. Korau malem apumba asi napaibungo gurugi pukningdagi thokiba ngaktanini. Aduna korau nongkhongbu tarelak koiba haibase napaibungo guru sidabagi sana phambal phankhong asibu tarelak koibaga chap manabani ibungo. Mamana takpibagi matung inna gurugi sana phankhongbu tarelak hanna koijari. Koiba loirabada mapa ibungogi sana phambal mamangda napari atomba nongkhong koiba thungjarure haina khurumjarami. Guruna macha atonba konjin tingthokpagi matau ubada penkre. Pumna makhangi uriba guruna asumna takpirai. Pari atonba nahakna napa aigi itik inganbu khangba ngambasidi ipa pele. Ngasidagi nahaki naming ipana mapa khangba pakhangba haina thonbiramlagi. Haujikti laklo ipagi phambal asida nahakna phamlaro. Aduga napa aigi ihutta malem sigi ningthau oiraro. Nahakpu khoimom lairema nongthanglai mana selasanu. Asumna takpiramlaga gurudi machagi pibuknungda changduna laikre. Gurugi machanupa ahal asiba maithong maka lamna pamba kairel tongduna nongkhong taretlak thungna koiruraga thunglare. Angauba charai fifam ngakta yana sumjingna mapa gurugi sana phambal tamna changlakli. Phambal mathakta matnaw nupa atonba konjin tingthokpana phamduna leirambadu ubada asiba sakpham thok hanjille. Angakpa amadi asawbana masa thak-thakni i. Mapukning ngamkhay phangna warauna phambal mamangda khongpham ama handok sikadai jangsin sikadai phumbangna duna leiriba asibagi matau ubada konjin tingthokpa kibana loire. Machin manaw anidu amaga warauna kiba tare haiduna guruna maparigi pibuknungdagi taibangda saphonglakle. Mapa ibungo guru sidababu ubada macha ani amadi nongthanglaima makhoi ahumak khurumjarami. Makhoi ahumbu yengduna guru sidabana takpire. Pari animak khoyum lairema nongthanglaima nakhoi ahumak munna taro. Ngasidi nakhoi pumnamaki sintha pirage. Haukiba pumnamak napa guru aigi thaurang ngaktani amana amada puklau parauba yade. Tau pari ahal asiba nahakti aihakna tarang malangda taibang laisim hannaba ihan hana puthokpani. Korau malem amadi taibang mi khwai pumnamak asi nahakna sembani. Taibang asida pari nahakna laining thau sana mahi mingauna duna taibang yumthong khudingi ningthau oiro. Taibangi yumthong khudingda nahaki khubam sem saduna pari nahakpu matam pumnamakta nama ibema laimaril sidabina senahallage. Pari atomba nahakna nayambana sembiba malem asigi ningthau oiduna leiro. Nongthanglaima nahakna atonbagi manakta leigadabani. Ngasidagi napa guru aihakti malem lairol nungda changkhrage. Aigi imingsu lainung lonja pakhangba haina hongduna langon kumhai sanarurage. Matau asumna guruna machapiba ani laimaril sidabi nongthanglaima makhoi pumnamakta magi sintha piramle. Makhoi pumnamakpu mathaudang pangthokpa ngamjanaba thaujan biramlaga guru sidabadi anauba langol ama onkhre. Tengbanba asisu gurugi pukningi apamba matung inna yaifa nungaina pankre.